Set dah. Kangen nama mantan ini. Coba lihat Instagram dah. Set dah. Mantannya makin buah highway dah, Cimoy. Aduh, goyangan dah, bikin geleger-geleger dah. Oh, jam berapa ini? Jam 1. Pulang lu lah. Aduh, mantan gua Cimoy udah jadi artis dia. Tungguin abang neng jual dan ubi lu buat ngamar neng. Wah.